Tutung a giatveina ZBCMC Conference i thubulphuh Lai Siangtho Late 84, tang 10 le tang 1-na a masa penin sim ni. Bang hang hiam cihleh Topa Pasian in tungsun ni le kidalna lum ahi hi. Topa in maipha le minthanna hong pia ding hi. Thumaanna tawh a nungtate tungah na hoih khat zong sit loin a pia ding hi. Topa kammal i tan ciat in Topa in thupha a thakin hong piaksak ta hen. Nakpi takin a lungdam ing. Tuni-in ah ZBCA MC siate kikhopna a giatveina bek hi loin ah, inntek pawlpi BZCC te i Teen Jubilee zong ahih banah pawlpi sungah Jubilee la innkuan le mimal 14 mate, 14 te i Jubilee zong hi kha ahih manin ah tuate sungah kei zong kihel kha in tuni takin ah, dena inntek siapa i cih bangmah in ah Pasian i nasem, Pasian i sathau nilh sianu siapate le Pasian mi siangthote mai-ah tuni takin ah Topa kammal pulak khawmin tha la khawm thei ding ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam ko ing. Topa in minthanna ngah ta hen. Nungkum a sagih veina MC Conference pen Fort Worth, Texas hi-in ah, tua la kei hong pai thei loin ah, ZIUS Zomi Innkuante i vaihawmna tawh gamdang a om i mipihte, gambel a om refugees te i vai tawh kisai in ah, khual va zin in ah, kei pen i ZBCA min, ZBCA tang hi-in ah, Malaysia pai-in, tua khit teh New Delhi pai-in, Aizawl pai-in, Lamka pai-in, tua teng va pai-in ah, kong ciah ni pen April 26 hi-in ah tuni lian hi. Kong ciah 26 ni, Nilai ni hi-in ah, kei pen ka lawmte i nungah zan thum khawng tam lai-in ah, Lamka ka pai loh kum 30 bang pha ahih manin ah, sanggamte behte tawh bawng khawng vok khawng va go in ah ka om leh, vaisia guah, vai na nung guahsia in lap a cih dan a, vaisia in hong lap dek takin ah, 26 ni kong ciah ni hi-in ah a maikal, 26 ni Nilai ni hi-in ah a maikal Nilai ni lian takteh, Manipur ah buaina a pian ni hi lian hi. Tua hi-in ah khanglui pau hi leh, dawi havang kal a suakta kici in cin. A hiang en ahih leh note le Topa i hong kepna, note nong thungetsakna uh hangin ah a kisuakta hi. Lamka ka om lai zong Thauhlan zite in hong kan in ah Imphal airport ka tun in zong nih vei tak thu hong kidong in ah, a hiang en tua dan a piang ding la sa peuhmah lo, lau peuhmah lo a dawng pheupeu in hong ciah mate. Tua teng kong gen dendonna pen nungkum kong kihel theih lohna hi-in ah, tukum pen hong kihel thei bek hi lo-in ah siate in hong hamphat in ah hun hong piak uh pen nakpi takin ah ka lungdam hi cih lungdamna a kisuang sawnsawn ci ni, kong genna hi cih tua teng thu masa ci ni-in ah, nakpi takin ah lungdam in ah, inntekte zong zindo a siam nam hi-in ah, a kam uh zong siam, a gamtat uh zong siam, a anhuan uh zong siam mate, a vek ah a siam hi, siampu siampi vive hi cih maw. Tua manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Khai le tuni takin ah thubulphuh teelsa om ahih manin ah, a hi thei bangin ah kiging in ah tua tawh thailak khop dingin ah ngaihsun ing. In ah i thubulphuh ahih leh a kidim thupha hi-in ah, nidangin ah i zak mun pen bel a kidim nuntakna cih hi-in ah, tutung pen a kidim thupha maw. Tua hi-in ah, hih tawh kisai in ah i ngaihsut ding, thupha i cih pen misia pen nangawn in thupha kideih, thupha deih lo om lo. Pawlkhat ten Thupha nak gen lua in hih pen gospel thupha suah lua hi cih tawh bang tawh kigensiatna a om hanga, a gensia pente nangawn a thupha deih pente le a tamtang pen zong nei thei mawkmawk hi. Kawlgam bangah zong khuadak le hang a min i gen loh hanga pawlkhat pen in a kam unah gen khol loin ahi hanga amau thupha sang kihkeih mahmah cih khawng om e, tampi tak. Tua ahih maninah a kidim thupha cih mawk pen thupha bek zong thudawi lo kim lai-ah a kidim ding hi sawnsawn. Amen. Tua bel na sia sa ing. Na sia hi. Tua ahih maninah a kidim thupha mi khempeuh in ngah nuam, mi khempeuh in ngah tuan lo. Tua le kuate in ngah hiam cih tuni takinah a tom thei penpen inah gen ding hi hang. Ka tawp cianga a tom thei penpen hun zatna hong hi pah ding hi. A masa inah i gen nop inah kuate inah, kuate in a dim thupha ngah hiam? I vekpi-a ngah nuam na piang kuate in ngah tuam se hiam? Cih hih Late 84 sungah a vekpi in zong gen khin zo kei ninah, puai thum khawng i kikupsuk dingah ngaihsun ing. Nambat khatna, kuate in a kidim thupha ngah hiam cih leh i Lai Siangtho inah hong gen, Topa inn sungah a teng mite inah a kidim thupha ngah hi. Halleluiah. I Lai Siangtho ngiat inah a neu linah na inn sungah tengte thupha ngah hi. Hi nge vei uai. Deihkaih om vet lo. Amen. Pasian kammal hi ngiat hi. Topa inn sungah a teng mite. Bang hangah Topa inn sungah a teng mite in thupha ngah hiam cih tawmcilik ensuk deuhdeuh lai dei ve. A khatna, enah, Topa biakinn lunggulh ngeungaute ci ve. Topa biakinn lunggulh ngeungaute. Hih Lai Siangtho pen Korah tate i gelh kici inah a tungah kigelh a, ahi zonginah tampi takinah tua Korah i cih pen siampite maw, Pasian phat nadinga a kipia mite hi inah, Kumpi David inah a kaihkhop tuah a compile hi ding hi ci inah a gelh zong om hi. Tua hi maninah David gelh ci mai ni maw? A man kei le zong tuni tak na ci phot lel vo. Hi inah David inah Pasian inn a lunggulh ngeungauna hi. Siate siamahte vive i takteh no zong tam veipi tak sermon ah zong zang khin kha ding hi uh teh. A hiang hih pen thupi cihtak thupi inah i taksa dia i lak ding zong, i kha ding zong i lak ding om. Tuni inah na theihsa mah uh hi taleh an zong limisakte i theihsa mah kinene maw? Zingsang cianga Zomite inah an lim pen i gen takteh bang kici hiam cih leh buhsih le aksa hi phot ei a pen maw? Tua pen a sensang pen ei cianga. Hih lamtak cia an lim pen bang Sia Khai bang tawh pai leng ka lai sai lawnghon mah hong ci pahpah ding, na kipai pahpah ding ve. Tua lai nangawnah a saihte pen i nek ngei limisak teng mah nen hih sin dih ning e, a lim tam cia sin ngam lo lai na lim kei kha leh cih cianga a lim i nek ngei teng mah kinene. Tua hi manah hih Lai Siangtho pen nak theih lo ding hi uh teh. Ahi zonginah David inah biakinn a lunggulhna, Pasian a lunggulhna hi inah tua pen tuni takah i thalak ding hi inah. Thugen siam cin inah Charles Spurgeon in bang ci hiam cih leh Sam 84 pen ei Zomi Kawlpau inah pale Sam, Pearl of Psalms. Pale cih tuikep manphate maw, tuikep manphate late hi ci ngei ve. Bang hang hiam cih leh Topa le a mite a kikholhnopna, a omkhopna mun ahih maninah hih pen nakpi takinah thupi inah ka ngaihsut takteh tanglai inah Israelte Egypt pan a paikhiat a kipaninah Pasian tawh a kimuh nading uh puanbukte, tabernacle i cih, tent cihte, tuate ah Mosi pai inah Pasian tawh kimu inah kiho, Pasian tawh a kihona mun tuang pai toto inah tua danah a pai uh sawt lo ta ahih maninah David inah i Pasian pen puanbuk sung bekbek a teng a, inn gina sung bek a teng le cia biakinn a lamnop ngeungauna, a lunggulh mahmahna hi inah. tua a lunggulhna ngeungau, Pasian biakinn mahmah a lunggulh ngeungauna pen tuni takin ah i thalak nading hi in ah, i Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh, Topa huangte ut lua-in ka hinna zawm zawzen a, ka lungsim le ka ci le sa in a nungta Pasian ka sam hi, ci. Topa biakinn lunggulh lua mahmah ngeungau ka hih manin ah ka nunna, ka hinna zawm hi, hi nge ve maw? A lunggulh ding dan. Bang dan a ngaihsun ka hiam cih leh, ei khangham lam deuh vive hi hang in ah, siamah teng bang maw, inn lam thu a thei. Inn lamah i zawl ngaihte i inn kim khawng pai leng a dai nangawn uh nuam tuam kisa hi, ci zen ei ve. Tua hi kei leh a uipi nangawn nuam tuam kisa hi ci-a pauna ka nei ve. Tua dan a Kumpi David in ah Pasian inn pen lunggulh ngeungau ngiat in ah, ihmu thei lo, a tha nangawn zawm zo, zawm zo ta ngial hi. Tua hi in ah biakinn i gen takteh, biakinn nei lo a, a nei thak, biakinn lei thakte khawng i teci panna, lungdamna tampi tak za hi hang. I ZBC gam sungah pawlpi 50 val i phakna lakah biakinn nei 12 kipha hi. Hehpihna tawh na khut hong lam sin vua le biakinn nei teng a hong pai. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10, 11. Nashville te om nai lo, 12 hi lian ei maw? Hiah inntek siapa Dr. Pau Khai in ah bang gen hiam cih leh, biakinn ka kawm lai un ah ka naupangte un ah na gitgit ahih tak ciang a, ka siapa un hong sam zel in ah, a tawpna takteh, tu tung pek mah bel bang a ci tam maw cih lau ka hih ciang, ka upate uh nih bang ka tonpih ci. Tonpih in ka siapa in hong gen ziahziah in ah, takteh ka ciah tak uh teh ka lawmte nuamsa het loin, ken tua pen maw, kei a dia a guk veina hi, ka ci ci ve. Tua pan a ka upate biakinn lei ding lunggulh lua mahmah in ah, biakinn ah pulpit tungah kihual mangin ka vek uh a kap gawpin thu ka nget uh leh tua panin ah Pasian in biakinn hong pia hi ci ve. Amen. Tua hi in ah kei zong gen ding hi leng ka gen ding ka biakinn neih dan pen a lamdang. A iang hun sawt lo deih ciang gen lo ding kei ve. Tua pen Sia Khai in ah biakinn a neih tak ciang a hong hopih suk zel in ah, na biakinn neih lai uh a na lungdamna nong gen pen tel lian ing ei, hong ci den ei ve. In ah i lungdam dan pen a lamdang e maw, Topa biakinn i lunggulh dan. Tua hi in ah Pasian in zong i lunggulhna hong thei in maw ta. Biakinn i lunggulh leh zong hong pia hi mawk e. Amen. Nungsawn nipi in zong hiah Sia Mungpite Fort Worth ah biakinn honna va nei kei ve uh aw. In ah nasia mahmah tua zong maw, hoih taka a thaka a puah sitset uh hi in ah, nop cih tak nuam. In ah Pasian thupha hi. Tua hi in ah Pasian biakinn a lunggulh dan, a lunggulhna ngai lehang, en lehang, Topa huang sung nangawn, a biakinn bek lo a huang nangawn sungah a lut khak ding pen ut lua mahmah, a hinna, a nunna nangawn, a tha nangawn zaw zo, zawm zo, zawm zo hi ci. Tua ahih manin ah a khatna biakinn lunggulh ngeungauna hi in ah, A na, B na, Topa ompihna lunggulh tinten mite Topa in ah thupha pia hi. Halleluiah. Bang hanga David in ah biakinn lunggulh hiam cih leh, a inn mawk pen a thupisa hi masa lo hi. A hang pen bang, Topa omna hi ci-a aman ngaihsun ei ve. Hih lai-ah Topa om hi ci-a ngaihsun hi. Tua manin ah David in ah Topa ompihna a lunggulh ngeungau manin ah biakinn pen lunggulh ngiat, thupi sa ngiat hi. A buildingte thupi sa hi masa lo hi. Buildingte zong thupi mah, ei a din zong bang hang, hih sungah kikhawmkhawm a nuamtaka Pasian i biakna. A iang tua sang a thupi zaw lai om in ah, tua pen in ah Pasian ompihna i ngah nading mun. Tua ahih manin ah David in ah lunggulh tinten, na tenna mun lunggulh tinten a khualzinte thupha ngah ahi uh hi. Amen. i lunggulhnate den a gen bang Pasian in hong pia. Huai Topa ompihna i cih pen nak thupi mahmah hi. Topa ompihna om lo hileh i biakinnte khong a khiat nading om vet lo ve maw. Late sungah Topa ompihna, Topa a ngaih ngeungauna tampi tak mu hi ve. Late 27na tang 4na, Mangpau in gen ei. One thing I have desire of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Ka nuntakna, ka nuntak sung tawntung ka ten nading Topa inn mah tawh ka zong ding hi, tua bek ka lunggulh hi, ci. One thing. Ka lunggulh khat bek om. Tua lunggulh pen bang? Topa inn sunga ka khan tawntung ka ten den ding pen tua bek hi, ci. Topa in a telsiam ding thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho sungah tang 5na bang en le hangin ah tua biakinn a lunggulhna dan pen Manglai bang a en leng kitel de ve maw. Tua mite i lungtang ahi ve. Whose hearts are highway to Zion. A lungtangte uh pen Zion pai nadinga highway pite hi ci zen ahi ve. Amen. Tua zah donga thupi ven huai. Zion i cih pen Topa omna maw. Topa omna Zion pai nadinga a lungtangte uh pen highway pi tawh kibang hi ci zen ahi ve. A na siat dan pen. Ahi zongin tua i gen bang mah in ah biakinn i lunggulhna bang, Topa tawh i kimuh nading, Topa tawh i kikholh nading, fellowship i neih nading mun ahih mana David in a lunggulh ngeungau hi. Khatvei tangval khat in ah zi nei ding in ah mopawi nasia taka bawl in ah a it a ngaih teng khempeuh samin nasia takin a bawl hi ci. Tua pawi a kipat ma in ah pastor pa pai bai in ah rehearsal tomcik khat bawl khawm in ah a om sung in ah tua mopa i phone khat hong pai hi ci ve. Phone khat hong pai in ah a lawmte a it penpen a lawmpan sam in ah, lawm aw, hong pai ding ci-a ka kithawi in ah, a hiang hih theih lohna khat om ahih manin ah hong telsiam in hong pai thei lo hi ing ci-in ah gen hi ci ve. Amah zong dah mai kei, a mai bang khing kei hi ci. Ciang a pastor pa zong a lungnuam het lo, ka la bangci mawk ding ci takte hopih in ah, bangci ka cih leh ka lawmpan hong pai thei lo ding ci, ka la sorry ta kei mate ci-a a gen phei leh tua pan ah, pastor pa aw, sia pa aw, ka lawmpa hong pai theih loh ding, hong pai theih ding bel deih mah ing, a hiang hong pai theih loh hang amah pen a thupi masa hi lo in ah, ka zi ding a mo pen hong pai ding thupi hi ci ve. Amen. A zi pai kei leh buai huai, buai huai ngei ve maw. Tua ciang a tua mun ah a mo pen thupi hi, a mo pen hong om peuh leh ka lungkim hi ci hi. Halleluiah. Tua bang mah in ah biakbuk i cih, Pasian inn i cih pen i lunggulh ngeungauna in ah Pasian tawh i kikholh nading, Pasian tawh i kiho nading mun hi ci-in ah tuni takin a gen nuam hi hang. Ezekiel a lian 10 sungah Topa vangliatna in ah biakinn pan paikhia hi ci maw, taisan hi ci maw ke. Samuel masa sungah zong gen in ah thukham singkuang paikhia ahih manin ah Topa vangliatna biakinn pan om nawn lo hi ci nge vei vai. Tua ahih manin ah i biakinn cihte khawng pen maw, Topa in hong ompih kei leh a buildingte khawng i neih lai-ah i lungdam mahmah hang a kiman nading om lo. Tua banah biakinn gol mahmah nei ding in ah a mi nih le thum bek khawng nei leng zong a khiatna om vet lo. A mi zong kisam, a Pasian ngiat zong kisam hi. Amen. Tua ahih manin ah biakinn i cihte pen Topa ompihna bangzah takin thupi hiam? Tua lamtak Kumpi David in thei lua ahih tak ciang Topa biakinn a lunggulh dan, Topa ompihna a lunggulh dan, a cina zo zah dong a, aman Topa lunggulhna nei hi. Sakhi in ah luitui luang sialsial a lunggulh bangin Topa aw nang kong lunggulh hi. Late 42na hi. Tua ahih manin ah Topa ompihna a lunggulh tinten mite a dim thupha a ngah mite hi. telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Ciangin ah Topa phat ding nuam a sa mite. Halleluiah. Amau in nang hong phat den ding uh hi. Topa inn sungah a om ngitngette hampha ka sa hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah nang hong phat den ding uh hi. Topa ompihna zong om khin, a inn zong nei khin ta, tua khit teh bang hi lai? Topa phat nadinga i neih hi mawk hi. Amen. Topa i phat ziahziah nading hi. Tuni-in ah i biakinn sung pen Topa tawh i kikholhna, Topa aw i zakna, Topa i phatna hi ding hi. I pulpit tungte Topa hoihna i genna mun hi ding hi. Mite hoih lohna, mite gensiatna i tangko nading mun hi lo ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, Topa biakinn sung i lunggulhna in bang hang? Topa phatna mun hi ven. Topa tawh i kizop nadingna, Topa i pahtawi nading mun hi. Dena i lasakna ah ka thangah mahmah bang, phatna ah bangci, gualzawhna om, bangteng om, damna om, hauhna om, na lamdang piang, galvan khempeuh lakah a hoih pen mate. Amen. Tua teng khit cianga, tua teng bel ei hamphatna hi mai hi ve, tua teng pen. A iang tua sa thupi zaw lai khat om ei ve. Topa le nang na kizopna hi mawk hi ve. Amen. Amen. Topa le ei kizopna pen a thupi pen na hi zaw lai mawk hi ve. Tua ahih manin ah phatna, Topa sungah phatna nuam a sa zungzungte a dim le thupha ngah dingte hi. Biakinn vai le phatna worship vai ka gen cianga ka gen khak den pen tun zong gen ning. En i ngaihsutna, pawlpi mission lian penpen bang hi ding hiam cih kidong hi lehang, pawlpi nasep ding a lian penpen bang hi ding hiam cih leh mission hi ding hi. Missionary kuan ding hi hang. A nihna, tua a kuan dingte sumpi, sum ding dong ding hi hang, sumah fundraise bawl ding hi hang cih khat hi ve. A hi hang, sia teng khempeuh i theih, mipil lai-at siampa John Piper in a bang ci, pawlpi i nasep ding a lian penpen a bulpi in ah mission hi masa lo hi ci ni. Bang hi ci? Worship hi. Biakpiakna hi ci. Bang hang hiam cih leh leitungah pian ma-in biakpiakna om khin a vantungah. Tua khit teh leitungah mihingte hong om a, mihingte a om sung Piancil panin ah Mangmuhna ciang ci mai ni, Lai Siangtho dan ah rapture a om ciang zong leitung a bei ciang tua sung teng mission sepna kisam bek a, tua khit teh biakpiakna mah, phatna le biakpiakna mah Pasian mah a bia kik ding hi hang. Tua ahih manin ah mission pen pawlpi a dingin ah thu masa hi lo, thupi masa hi lo in ah biakpiakna hi ci. Amen. Tua ahih manin ah biakpiakna nuam i sak ding mah ta. Dena i gen teng ka cih bang man thupi lua ei gualzawh nading zong tua sungah om hi. A iang tua sang thupi zaw lai bang, nang le Pasian na kizopna. Mi tampi takin biakna pia ta leh amau a le nang a kisai kha lo. Mihing hih man bel nuam e maw? I lasak bang hi zaizai le tha ngai nuam e ve. A iang a taktaka a thupi penpen nang lungsim le Pasian hong kizomsak, Pasian Kha Siangtho le nang Kha Siang, nang Kha a kizom lian pen a nuam penpen. Tua a om nak leh ka lawmte tua a khut a koici lap tam maw cih bang zong om nawn lo ve maw? Nang hih dana nang hih hi lele maw? Tua pen na lawmten bang cici hong kithei lo. Nang le Pasian kizom in ah Pasian hoihna ngaihsun, Pasian sianthona, Pasian hong itna ngaihsun, a phattak dan nang ngaihsun. Tua na kizopna pen, tua pen a thupi penpen hi. Tua ahih manin ah biakinn khawng i neih pen a thupi dan. Tua in ah tua bang ahi mite bang ci, thupha a dim leta ngah dingte hi mawk hi. Nambat pi nihna pai ni, bei dektak ei. Nambat nihna, Topa muangin belh in a nei mite a dim, a kidim thupha ngah hi. Amen. I Lai Siangtho sungah mun tampi tak om in ah, nangma tung panin hatna ngahin a cihna zong om ei. amaute a tha uh hat semsem ding a, Topa sungah lungmuang taka, Topa mah muang a, Topa mah beel tinten a. 11na bang a bang ci, Topa in ah ka tungsun ni hi in ah ka lum ahi hi ci ve. Tua tungsun ni in zong bang gen hiam cih leh, tha hong pia, nuntakna a piangsak, nuntakna bulpi leitung a ding ah, source of life. Takte source of light zong hi ei maw, khuavak zong pia. Nung deuh mahmah, ni awk in valh ci leng maw, i neu lai hi lo ci leng thei cian mahmah dih ve. I et a le i mit tawh a ci tawh bang tawh a laisai buai pia kibuai. Kei bel 80 le cih khat a Tonzang a ka om laitak, pawi laitak mah hi in ah, nai 3 nai 4 pawl a tua dan a ngom e. In ah en lah, mipilte gen lah, za se lo cia launa, en lel bangmah ci lo ve maw. Tua tuak khin kaih cia, thei khin kaih cia, kei bel lau vet lo ve. Sia Pau Khai bang khat vei hong gen leh, hia, Pu Pu Thang tawh a vak laitak uh hi in ah, ka laisai, en nuam lo mahmah, a hiang a en ngam lo hi sim zel ci in ah, amau bang na lau mahmah maw. Kei bang bel 80 le cih lai a mu ngei kaih ciang a en lel in, a zin zong mu, a pai, a vak zong mu kik. Ka mit bangmah ci lo cia, lau vet lo. Zong et sawm se lo, mu ngei khin kaih ciang a, inn sung a mi thiat. Cih dan hi in ah. Tua ni tawm cilik sung hong mial pak pen bel Fox News bang ka ngai leh, vasate zong lungmang in ah ham ngeingai hi, khua zan ding sa hi ci in amau zong nui ngeingai hi maw. Hi in ah khua a zan sa ta hi amau zong, i lungkham dan maw. Tua ciang nitang i cih pen a thupi dan mate. Tua hi in ah, tua Pasian pen a muanhuai dan, nitang khatangte hong pia, nuntakna hong pia Pasian, i lum hong hu Pasian na hi lai. Tua ahih manin ah thupi mahmah ci ni. Tua ahih manin ah Topa muangin belin a nei mite pen a kidim thupha a ngah ding mite hi. Topa'n thupha hong pia hen. I Lai Siangtho mah simsuk le hangin ah, hih lai bang ka thangah mahmah bang hiam cih leh, amaute in kuam keu mun kantanin a pai laitakun, tua kuam pen ciktuipi tawh kidim a, guahzu masate in zong tua mun pen bualtuite tawh a kidimsak hi. Amau a pai kawmun a tha uh hat semsem a, pasiante Pasian Zion ah mu ding uh hi, ci. Halleluiah. Hihte khawng i sim ciangah i tha hong hatsak mahmah malam e maw. I tha hong hatsak mahmah hi ve. Hih lai-ah bang mu hiam cih leh, amaute in ah kuam keu mun, i nuntakna ah kuam keu i totkhak hun om ding. Hih Late 84 pen leh gen kik leng, biakpiakna pia dinga Jerusalem Zion ah a paina uh lampi a a tangthu uh hi in ah, amau zong pai in ah lamkal ah gim mahmah, bah mahmah, amau kiang bang ci leng, Israel gam bang, leikeu gam ci mai ni maw, desert deuh ahih tak cianga haksa deuh dinga ngaihsun kei ve. Tua lakah a haksa deuh tawn in ah guam thuk lak, gam keu lak, kuam keu lak tawn. Tua laitakin ah haksa sa mahmah uh a cihna hi. Manglai in ah bang ci hiam cih leh, Bakha ci in ah, Bakha a khiatna pen Valley of Tear, khitui kuampi, ahih kei leh Valley of Griefs, lungkhamna kuampi ci dia, khasiatna kuampi cihna hi ve. Lungkhamna kuampi, khasiatna kuampi, khitui luanna kuampi a pai laitakun ah ci ve. Tua lai a pai laitakun guahzu masate in ci in ah, guahzu in na dawn ci ni maw. Takte amau a pai kawmun a tha uh dim semsem a ci. Tua laitakah ni sa mahmah ta leh, a dang uh keu mahmah in ah, gim mahmah, tawl mahmah ta se leh, amaute pen Topa'n thahatna pia in hat semsem sak a ci. Pasiante Pasian Zion ah mu ding uh hi ci. Hih lai-ah bang gen nuam deuh ka hiam cih leh, amaute A milip un Zion a Pasian mai-ah a kilak matengun a tha uh a hat semsem hi, ci ve, ZIV in. A cihnop nen bang hiam cih leh, tua zahta haksa in ah kuam thuk pai-in, keugaw gam pai-in, gimin tawlin bahin ah lungkhamin om hi ta se leh, pai teitei in ah a tawpna teh Zion te Pasian mai tung veve hi a cihna hi ve. Halleluiah. Tung teitei hi cihna hi. Tuni-in ah siate, sianute, pawlpi mite a kuamah peuh i nuntakna i vekin ah tua guam, tua kuamte a nawk kha lo om lo ding hi a. Tua i nawk khakna tawh bah suak hi leng hih tan kitung lo ding hi. A hiang Pasian in i thahatna ahih manin ah tua kuam khempeuh hong nawksak zo hi. I kuam nawk dan kibang lo ding hi. A hiang a nawk hak mahmah tam ding hi. Nungsawn kum lai-a khatvei zato ka kilah mawkmawk leh siavuan pan ah hong vel in ah, bang dong hiam cih leh, bang sem na hiam, hong ci. Kei pen pastor hi ing ci. Tua leh lungkhamna, lungkiatna khawng na nei hiam, hong ci. Hi leh, hi masa kei. Lungkiatna, lungkhamna khawng na nei hiam, hong ci. Ken nei lo. Tua leh bang sem na hiam? Pastor sem ing ka cih leh, pastor, ken pen pastor sem ka cih a, ken lungkiatna cih dan, depression cih dan, stress bel mi khempeuh nei ci mai ni. Depression cih dan khawng ken nei lo hi ing ka cih leh, pastor te depression a ngah a tam penpen pastor te hi lo hiam, hong ci lai ve. Mate. Siavuante hong gen hi ve. Tuni-in ah i nuntakna ah i haksat hun tampi tak om ciat hi. I pawlpite in hong theihpih loh zom ding hi. I zite in hong theihpih loh zom lai thei ding hi. I pasalte hong theihpih loh zom ding hi. Mi hong muh nai leh MC conference khawng, ZBC khawmpi khawngteh, kizem lenlan a i kinohset ngeingai a, Pasian phat a i dian ngeingaite hong mun, ka lai siate hampha ta kei, siamahte hampha ta kei. I hamphatna lam pan en leng hampha zong kisa mah hang e maw. A hiang i totna lampi en lehang a thuak hak tampi tak, i tot hun tampi tak om hi. Ahi zongin ah hihte khempeuh pen Topa hatna tawh tua kuampite Topa in hong kantansak zo hi. Amen. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho leh gen kik hi leng, i Lai Siangtho in ah Topa pen bang ci hiam cih leh, tua ahi, bang hang hiam cih leh, Topa pen ka tungsun ni hi, hi a, ka belh. Ka tungsun ni hi a, ka lum zong ahi hi, ci ve maw? Tua in ah hih Lai Siangtho in ah bang gen nuam taktak hiam cih leh, ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah, bang hang hiam cih leh ci mawk ahih takteh, tuni i kimuh tunga kinohset in ah, ka laisai, dam maw, bang hang hiam cih leh cih bang ngei lo hi ve. Maw taw. I kimuh loh sawt ahih ciang na damna uh a bang thu om cihte pawl a kidong in ah thu kigengen hi ve. Tua lo a, ka laisai, bang hang hiam cih leh maw, cih bang peuhmah om ngei lo ve maw. I gensa thu khat om in ah tua teng i gen khit tak ciang, bang hang hiam cih leh ci hi ve. Kei zong na ngaihsunsun in ah Pu David tawh na kiho kai ve, dong kai ve. Le Pu David, nang hih zah liang a Topa biakinn, Topa biakbuk na lunggulh tentan pen a bang hang hi peuhmah hia? Ka nunna nangawn a zawm hi ci a na cinatpih zezen, a bang hi zezen ci a ka dot leh hong gen hi ve. I maw, hong ci hi ve. I maw, hong ci in ah tua hong dawnna teng hong lak ning ei. I maw, bang hang hiam na cih leh maw? Bang hangin maw na cih leh, Topa pen ka tungsun ni hi ven, ka nuntakna bulpi hi ven, ka lum hi ven. Tua hanga maw ken Topa in a lunggulh ngeungau hi. Tua manin ah Topa in ah ken pai nuamsa zungzung ing ci. Topa pen ka tungsun ni hi ven. Ka nuntakna bulpi, ka lum hi ven, hong huh hi ven. Tua hanga ken Topa ompihna lunggulh ngiat hi veng. Topa pen ka tungsun ni hi in ah, ka nuntakna hong hupa ka lum ahih manin ah, ken maw Topa phat nuamsa zungzung hi veng. Ciangin a bang ci lai? Ka thahatna, ka thadimna pen Topa hang ahih tak cianga, Topa hangin ka thadim den ngiat hi ven. Tua hanga ken tua teng ka ngahna pen Topa i omna biakinn ahih mana ken nuam a sa. Tua hangin ah ken hih zah taka lunggulh hing ci hi ve. Ci-a hong huau hi ve a man zong maw. Takte ken zong, aw hi mawk maw, Pu Vit, ci-in ah dawng kik in ah tua khitte kikhen hi ung. Ute naute, tuni-in ah Pasian i lunggulhna a hang bang taktak hiam cih ngaihsun leng, nuntakna hong piapa, hong kempa, hong hupa. Huai nunga 14 ni Fort Worth a biakinn hon ni, Fort Worth a om. Hiah Sia Khaite, Sia Pau Liante tawh hotel sunga om. Ka laisai, Iran ten Israel kap ding ci news a pai ziahziah. Kikhop pai ma deuh a kikap hi ta ahih cianga lungkham pong mawk e maw, a hih thei om lo hanga. In ah zanlam deuh cianga Sia Muana in ah lai khawng suah in ah tua Iran te kapna thau tangpi bang khat pen khat in pi tehten velvel in gengen ei maw. Pi 38 sau. A sung pen kei cia nih bang thum bang ta ding ei ve. Gol lo sam kei maw, kei cia thum khawng pen. Gol lo sam nai kei. Tua ciat a pha thau tang 300 tawh Iran pana Israel kap phei hi mawk ei ve. Huai a vekin ah a tukim hi peuhmah le bang suak mawk ding. Ei ang ka ngaihsut a bang hiam cih leh Israel a kempa lusu lo hi. Amen. Zankim ahi hang amau dia zankim a, a kempa lusu lo. Lusu lo ahih tak ciangah a leng khempeuh pen aman na bengkhia ziahziah lel ei ve. Topa thahatna, Topa khut in bengkhia ziahziah, bengkhia mangin limtaka tu zong om lo hi zen ei ve. A lamdandan. Tua ahih tak ciangah eite zong pen tua bangmah Pasian in hong kem, Pasian hong hu ngiat mate. I lum pen Pasian hong dal, i kidalna i lum hi zen hi. Topan minthanna ngah hen. A thumna le a tawpna. A kidim thupha kuaten ngah hiam cih leh Topa tungah thuman miten ngah hi. Halleluiah. Thumanna tawh a nungtate tungah na hoih khat zong sit loin a pia hi. Na hoih khat zong sit lo. Thumanna nungta ding. Huai thumanna i cih takteh leitungah thumanna tam lo mah men, i veka man ahih ciang koi man pen ding kitel lo e maw. Koi man pen ding kitel lo. Gentehna khat ka gen ngei khat hong gen in ka sang kah lai ua ci pahpah ni nah. Kawlgam lamten pen Manglai pen haksa sa deuhte hi ve. Manglai phi khit ni tak ciangah tuak khe ngeingai in a phi maw, i answer teng taih ngeingai, nang hih khatna A ci maw, B ci maw, taih ka laisai kei ka khial vel a ci. Pawlkhat pen ke lia ni ngei cia a vul tawh bang tawh mi. Ka lawmpa uh khat pen kei lawmte ngiat khat in ciamnuih hat mahmah khat om in ah, tua pan pen ciamnuih in nui zet ka laisai. Hong pusuak khe lian, nang nop ei, gong thu ngah ngiat ni ngei hi lian. Cianga hong pusuak in ah taih ziahziah. Lawmten nang hih bang ci hi, na cih takpi uh hi e. A man pen dia ken ka bawl hi. Ka laisai hampha tei ci ci. A tawpnate a man, no man na sak pen uh a bawl lo maw, ci mawk e ve. Ken man ka sak pen a ka bawl ahih tak cianga kei gong thu ngah ding ong lo ding a ci lian e lawmpan pen. Hi na man i sak dan ciat a kibawl hi ngei in maw. A hiang a lai enten man a sak cianga ki-ong bek hi na. Ei man sak cih pen na thupi masa zenzen lo e maw. A hi na huai. Tua hi na thuman i cih zong pen kikum vanglak le hangin ah gen hak pek mai ve. Man ngei ngai den. Ahi hanga thuman taktak khat bek om ding hi mawk hi ve. A dangte pen bel man dektak, a kim a pam a nawlnawl hi ve. Tua tak ciang thumanna ah hoih taka upright, tangdin giugeuna cih pen a thupi mawk hi ve. A tangdin giugeute Lamka lama i ciamnuih khui ngai le hangin ah tua PK ne tengin man vaw a cih sungah om ei ve. High school ah naupang nih kilai. Kilai ciangah high school siapi pan ah sam in ah a zum ah thu dong, thu sit. Hei, nang bang hanga na lawmpa lai ci. A veka gen. Takte a khat pa kia dong le, nang bang hanga na lawmpa tawh kilai. A thu teng gen. Ngaihsun in ah a tawpna a lawmte kia bang report pia hiam cih leh, siapi pa koi man zaw dei a, cia a sia dangte na dot takte aman, hiai le dik tho, huai le dik tho, ci maw kei maw. A nih a dik. Hi ta leu le ma zong pen maw. Tua cianga a kilaite gel a tawh zong kibang e, amau dik kisa tuak e, cia man kisa tuak e maw. Ei a ngai, hih pa zong dik, hih pa zong dik cih bang lo, khat dik ding, khat dik lo ding hi ngiat e maw. Tua hi tak cianga a nih a dik cih bang, hih lam nga zel, a dente hih lam nga zel cih bang lo. Upright, tangdin giugeu ding hi maw kei ve. Amen. Zopau nak ah zaizaw banga kici in ah, zaizaw pen singkung dan hi ve. En leng khat, singkung in en leng zong gol veve. A iang a dawt lam en leng zong khau gui hi veve. Tua pen zaizaw. Zaizaw banga kici ve. Sing la hi, sing tawh la kibang zel, khau gui tawh la kibang zel. Tua hi tak cia thuman nai cih pen thupi mahmah a hiang, bang man pen ding hiam cih pen leitung mite kituhtuh hi ve. A hiang a mat pia ding pan a man pen thei. Tua hi in ah thuman nai cih David mah in ah bang ci hiam cih leh, khatvei lai-in ka naupang ngei a, tu-in ka teek ta hi. Ka neu a kipan in ah thuman a len, thuman a a ding mipa pen, i suan le khakte pen khutdawh ngen tawm a ka muh khat zong om lo hi ci zen hi ve. Amen. Tua hi manin ah i Lai Siangtho ah zong thuman a a nungtate Pasian in ah it khat zong nei lo, it sit vet lo hi ci mawk ei. Amen. Tua hi manin ah i thuman ding Topa tungah. Topa tungah thuman i cih pen i lawmte tungah zong thumanna pen Topa tungah thuman hi a, Topa tawh i kiciamna ah i tangtunsakna zong Topa tawh i thuciamna hi. I innkuan sungah zong i thumanna pen Topa tawh thumanna mah hi a, i pawlpi sungah, i lawm i gual sungah, i ZBCA gam sung dongin ah i thuman tintenna pen Topa i lampi zuihna, tangtaka dinna hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. I GS pa Sia Pau Lian, 2018 in ah Langzang ah pawi sim dia pai kei ve, OB pawlkhat. A nu si dektakin ah na dam lo mahmah. Ko ka pai lo phamawh. Ka pai ni ding zingsang tak uh teh hong bei lian in ah aman hong zui thei lo. Ko pai. A hiang a nu a kivui khit a zing tak teh mawtaw khat, mawtaw dang khat tawh a mang pai vingveng. Nute si khin a zing cianga pawi lawp taka sim ding cih bel baih lo ding e maw? Baih lo ding hi maw kei ve. A hiang pai hi. Tun zong zing takteh sivui ding inah, sivui khit takteh hong pai ding hi ing ci. Amah pen a church pastor pa hi. A site adin zong a tanupi pa hi lai ve. A buai ding dan maw? Paulap zong nuam hileh ka lai sai. Kei hong pai kei ning ei, ka pawlpi un misi nei ei, ka tanuk napite hi ei. Aih theih loh nading gen leh i veka maisak lai ding, khuanlot lai ding ve. A hiang hih pen kei ka nasepna hi ci tinten inah tangtaka ding ahih tak cianga a nu a si nangawn a kivui khit teh vilsa Langzang mualtung dongah khammual tung peka hong pai zen hi. Zingte zong tua ding mah hi. Hihte khempeuh inah Topa tungah i thumaanna, i cihtakna, hong lak hi mawk hi ei uai. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah i cihtak ding thupi e. Lai Siangtho lui tu teng ka et leh bang phawk ka hiam cih leh, Lai Siangtho lui sungah Jeremiah te kamsangte, siampite, siampite i cih pen Levi mite hi in ah, amau a gui-a pai hi lel in ah, biakinn sunga nasemte hi. A hiang kamsangte tawh kibang lo in ah, kamsangte pen bang hiam cih leh, Topa'n a teel tuam ngiatte kamsangte nei ve. Jeremiah bang a neu lai-a Pasian in a sap ahi ve kamsang dinga. Takte Isaiah zong Pasian in a sap ahi ve maw? Cih bang hi in ah, Pasian i sapte pen kamsangte tuamsap in ah, siampite ahih leh a gui zui-a pai hi, Lai Siangtho lui-ah. Tuni in ah ei sia siamahte, pawlpi sia siamahte in ah ei pen bang hang kingaihsun ka hiam cih leh, siampi zong hi in ah, prophet pen zong hi ve, kamsang. Siampi zong hi hang, kamsang zong hi hang. Amen. Amau hun lai-a vuai a haksat ding dan pen, Israel mite saltang dinga a pai ma-a, na tua cih kei uh leh ci-a kumpite mai nangawn ah a vau venvente hi zen hi ve. Jeremiah bang peuhmah thong khawng kegawp in mate, hehpihhuai peuhmah hi ve. A hiang Pasian i sawl hi mawk e ci-a amau, Pasian i sawl, Pasian i kammal ci-in ah thupi sak in ah kumpite nangawn kihta lo a gen veuveu mawk hi ve. Tua pen kamsangte. Ei pen siampi lah hi, kamsang lah hi. Tua leh tuni in ah thumaanna hangin ah i nuntakna a siatlawh dingah i pang ngam diam? Tua gen lo a tawmcilik nangawn ei deih lohna hi leh thumaanna ding ngam lo a a kipuk pahpah zom thei hi. ZBC khawmpi khat ahih manin ah ei context tawh kigen leng. Tua leh siate, upate, ZBC ah i kipawlna 5% man takpi in a tuat in a khia hi ing. Ka pawlpite in khia hi cin a kiciam ngam kua teng om? I thuman hiam? Donghu e leh khemah. Tua leh donghu thuciamna tawh i thukhun bangin ah ahi ngiatngiat a ka pawlpi mite a sihte bang thuman ah i ding ngam hiam? Tuate pen Pasian tawh kizopna, Pasian tuat veve hi. Tuate sungah pastorte lakah khat nasia takin ah thuman a ding om in ah, a pawlpi uh a misi khat pen hih in thukhun tawh kizui in ah sawma khat pia lo hi, ngah thei lo ding hi a cih takteh, a upa tengin bang ci hiam cih leh, bang phamawh, ei teng thukim peuh leng OB ten hong thei lo ding in ah hong pia lel ding hi ven ci. Amah ut lo. Amah a ut loh takteh a pastor sep tawp hi ve. Tua pen thuman hi ve, kei muhna maw. En pen i pawlpi mite it lo mahmah in ah, i it man a i pawlpi mite mai-ah zuau khawng gen mawkmawk. Ka lai, amah zong a khem ahi ci in ah, a sih tak ciang ka lai, i pawlpi mi hong kikhawmkhawm khat pen a sih takteh i piak loh ding nuam lo hi ven ci. I bylaw in a kikhawmte kipia ding ci lo ei maw. A kuate kipia ding ci om siset. Tua pen en kumpite cih thadah i pawlpi mi khat nangawn mai-a amah zahtak, amah deihsak lua in ah zuau thu bang kigen ngam mawk hi ve. Tua pen Pasian in hong mu lo ding, hong thei lo ding. Ei teng nangawn a kithei om thei dih veng. Pasian i lungsim khempeuh a thei, i guh i tang khempeuh a thei Pasian. Tua bang thuman tinten pen nakpitak a thupi hi ci-in ah ken ngaihsun ing, ute naute, tuni takin ah. Ei siate in ah i tute i it manin ah a man lopi khat i gen takteh bang piang hiam cih leh, ka siapa'n zuau gen ngam ei ci, amau tua lam pan a ngaihsun hi mawk hi. Amau hamphatna hi hangin ah nang vang kiamna hi. Tua pen thupi mahmah hi ci ken ngaihsun hi. Tua manin ah i nuntakna a kidim thupha i ngah theih nadingin ah Topa tungah citak ding, thuman tinten ding, tuate Topan a thuphate it sit loin ah pia hi bek ci ve. Ute, tuni takin ah i thuman zawh lohna zong om mah inteh, a hiang i thuman zawh lohnate Topa kiangah mawhmaina ngen ding, mailamah ka thuman zawh nading ci-a tha la ding hi hang. Tua hileh Topa in ah ZBCA siate, siamahte, ZBCA gam mite, Zomite thuman a ding tinten a i nuntak leh Topa in a dim le thupha hong pia ding hi. Hih Lai Siangtho sungah dena i gen teng en kik leng, kuate in a dim thupha ngah hiam? Topa inn sungah a teng mite, Topa biakna nuam a sate, Topa tawh kikholhna nuam a sa, Topa phatna nuam a sa zungzungte, Topa bek muangin belin a nei mite, i mitamna, i thupina, i pilna, i siamnate i muan ni ni in ah i pawlpi maw, i mimal maw, i kiat ni hi. Tua ahih manin ah Topa mah muang den ding hi hang. Takte Topa tungah citak ding hi hang. Topa tungah thuman ding hi hang. Na mite, na pawlpi mite kiang zong citak in, citak ning. I innkuan sungah zong citak ding hi hang. Hih lai-ah a tapa takpi iksit loin eite khempeuh a dinga hong pia, hong piakhia pa, hong piakhia pa na khempeuh zong, hong piakhia pa in na khempeuh zong man ngen loin a tapa tawh hong piakhawm loin om ding ahi hiam? Amen. Hih in dotna dan ahi hanga, dotna hi loin ah hong piakhawm lo ding hi a cihna hi ve. Nidanga ka lawmte uh khat, ka naseppihte khat kiangah ken thu ka gen cianga, thu lamdang, lamdang i sak khat peuh pen, hih pen a piantheihna bang a ci dan ei de mate, lamdang tak ei, cia ka gen cianga, lamdang tak ei mate, bang a ci dan ei de ka cih pen ka expression hi e, a dong hi lo kei ve. Aman pen a dong san, thei khang maw taw, hong ci pahpah e maw. Ken bel a dong hi zenzen lo maw taw, i pau dan ei ve. Hih pen a bang ci dan, koi ci bang a hong pai a, hih bang piang thei de, lamdang tak ei maw taw ci leng, aman a dong sa maw ci, thei khang maw taw, lamdang tak mai ci maw. Tua dan a hih pen dotna a om pong maw khanga hong dong hi zenzen lo in ah, a tapa khat neihsun nangawn hong pia pa in ah, tua na dang khempeuh pen hong pia loin om ding hiam? Hong dong a kineih leh hong pia lo ding hi cih ding hi ve. Maw taw, hong pia lo ding hi. Hong pia lo ding hi. Mate a lian 7 ah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in ah, note lakah khat peuh in ah na tate un ah moh hong ngen leh suangtum a pia ding kua om? Ngasa hong ngen leh gul a pia ding kua om na hi uh hiam? Note mihoih hi het lo napi in ah na tate uh a ding na hoih deih na hi uh leh, note hong it na Pa un ah na hoih zaw thamte hong pia ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Khut beng dih nei uh ei tua pen. Tua ahih manin ah Topa in ah na hoih zaw thamte hong pia lo ding. Ta nei tengin tate it dan thei veng maw? Ki-it mahmah. A nei bang hi leng a cih khempeuh a kileisak nuam hi mai e maw? I neih loh mana kileisak lo bek hi in ah. It mahmah hi ve. Eite nangawnin tua zah dong a i tate it hi leh, na Pa uh Pasian in bang zah taka hong pia ding hiam? Tua ahih manin ah tuni takin ah a kidim thupha i ngah theih nadingin ah i nuntakna sungah Topa in a lunggulh ngiatte hi ding. Amen. Topa bek mah muang ding, a dang muan le suan nei lo ding hi hang. Topa tawh kinga ngiat ding hi hang. Topa tungah thuman ding hi hang. Topa tawh citak ding hi hang. Cihtakna, Topa tawh i cihtakna pen mite tungah i lah kul hi. Tua hi leh Topa in ah i ci hong damsak ding a, a kidim thupha hong pia ding hi. Topa in i tan ciat in thupha hong piaksak hen. Lungdam.